Local Enduro. Era. Wow! Grabe! Vlade versus Paidon Solinay. Nang lupad na sila. Ito araw, long barba. Concert. Wow. Objection. Vlade nagaw na. Agay, nahulog ang tili pa doon. Gandang laban, no? Paidon Solinay versus Tabilong Barba. Outside dyan dua. Rocky Max versus CRF RF 140G. Tuara. Alah, grabe mga mamaw kayo. Mga mamaw, mga local enduro. Alah. Wow. Andyan na, Paidon Solinay. Behind Vlade. Hop. Lutang magpakanay, hop. Inside Paidon, outside Vlade. Hop. Para ikatulog yapon sa bilong. Tumikit ka lang, huwag kang malikot. Ito araw. Wow. Alah. Wow, kiharap namin ni Tabilong. Oy! Nice tricks. Nice tricks, Tabilong. Go call. Last 3 laps. Dalawang tagaim na si Yaboy na kaunap. Paidon and Vlade. Tabilong humahabol. Tabilong warak on the mobs. Tabilong arap. Wow. Bolo. Tuara. Ala, nagkadola po si Tabilong. Last 2 laps. Nagkadola po si Paidon. Tuara. Wow. Oy, layo si Vlade ni Paidon. Wow. Outside. Gilaras na po ni Tabilong. Tuara. Wow. Araw. Oops. Grabe, nagkadaola po si Tabilong. Nagkadaola isang kapadon. Wow. Last lap silang tulo. Vlade, Paidon, and Tabilong, last lap.
Lupad, lupad, padaplin. Padaplin! Ala, wow, wow, wow. Overlap, padaplin. Agay! Ala! Ala, agay! Agay! Wow, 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 wow. Up, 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 up. Ala, agay! Nakuha ka si Pado ni Tabilong. Daplin! Ala! Grabe ka rin luta. Up! Tuwara, waiting for checkered flag. Up, inside si Tabilong. Alam na! Guys, champion is Tabilong. Tabilong, champion. Oy, napalong ka pa doon. Alam kita ang gagawin, bay. Champion, Tabilong long, local enduro. Grabe ka nindot nga laban. Nindot nga laban, bay.